สายการบินทั้งหมดเจอกับวิกฤตใหญ่จริงๆหนึ่งในนั้นคือ Air Asia ครับผมต่อสายตรงไปที่กัวลาลัมเปอร์คุยกับจันทรีดรโทนี่เฟอร์นันเดสครับ CEO ของ Air Asia Hi Tony good evening Hi Suthichai, great to see you. Great to see you again so you are stuck in at home in KL Yes, waiting to get back to my home in Bangkok. โทนี่บอกว่าตอนนี้อยู่ที่ KL แต่ก็ต้องอยู่กับบ้านแต่ว่าอีกหน่อยก็จะมากรุงเทพมีบ้านอยู่ที่นี่ Is this your worst business crisis in your life? Yes, I think so. Yeah. I can't. I've been in airlines for 18 years. I've been in music for 20. Yeah. I thought I had seen everything, but this is something out of the movies, really. Yeah. To imagine that 2/3 of the world is under lockdown is something you thought you saw in movies. Yeah. ผมถามโทนี่ว่านี่เป็นวิกฤตเลวร้ายที่สุดในชีวิตธุรกิจใช่ไหมของเขาว่าใช่เลยเหมือนในหนังเลยทำสายการบินมา18ปีทำดนตรีมา20ปีเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะเจอแบบนี้ลองจินตนาการว่าคน2ใน3ของโลกเนี่ยล็อกดาวน์ติดอยู่กับบ้านอย่างนี้ so how do you handle this Well, I mean, I think in a strange way, there are many positives from this. Firstly, I think if I can be a little bit twisted in that, I think for all of us in years to come, hopefully, we have lived through something that most generations haven't lived through. To see this and to see a rebound, I think will be an amazing experience. So for me, I have 300 planes on the ground. Today, less. Thailand started flying. Malaysia started flying 2 days ago. So we deal with it through, we have to cut cost. We have to hibernate. We have to look at innovative ways of dealing with flights again and look at new business models. ครับโทนี่บอกว่าแน่นอนเลยว่าถ้ามองในแง่บวกก็คือว่านี่จะเป็นครั้งแรกในหลายๆรุ่นหลายๆคนหลายๆรุ่นเลยนะที่จะสามารถที่จะสู้แล้วก็กลับมาให้ได้วิธีการตอนนี้ก็คือมีเครื่องบิน300เครื่องที่อยู่บนพื้นดินแต่ว่าตอนนี้น้อยลงหน่อยเพราะว่าที่มาเลเซียเริ่มกลับไปบินได้เมื่อ2วันก่อนของกรุงเทพก็เริ่มบินวันนี้ต้องจำศีลละแล้วก็ต้องลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องที่สำคัญสุดคือ business model ใหม่หารูปแบบธุรกิจใหม่จริงๆเลย Have you found the new business model? Well, yeah, I mean, ironically, for the last 2 years, I saw the power of digital. I mean, AirAsia has always been digital. We were the first airline to use the web to sell tickets, and we have an enormous amount of data. So over the last few years, I've been digitizing AirAsia even more. And we built a fintech business called Big Pay. We have our loyalty card, Big Loyalty, so that's part of our fintech. We have a very powerful logistics system. Obviously, we have 300 planes that fly to many destinations. So we have built an e-commerce portal called Our Shop, and we're going into food delivery, much more logistics business as well. We are going to try something. First time people have heard about it is now on your show. We're going to try something called Our Farm, which will improve farmers' income and logistics. So we're going to build a platform for farmers so they can put their product on the website and sell directly to consumers. And obviously with our flights, we can move these perishable goods quite quickly. Interesting, very interesting นะครับบอกถามว่า business model ใหม่มีอะไรโอ้น่าสนใจมากครับโทนี่บอกว่า2ปีที่ผ่านมาได้พยายามเข้าไปสู่โลกดิจิทัลมี fintech และก็มีโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้าไปสู่เว็บไซต์ทำเรื่องของการส่งอาหารและล่าสุดเนี่ยบอกว่าเพิ่งเปิดเผยในรายการนี้ก็คือจะเข้าไปช่วยชาวนาจะมีเว็บไซต์ช่วยชาวไร่ชาวนาให้ขายของโดยตรงออนไลน์ได้โดยที่แอร์เอเชียก็จะทำหน้าที่ขนส่งให้ได้ด้วยนี่เป็นวิธีคิดที่เตรียมการมาพอสมควร That means in the past 2 years you have sort of diversified AirAsia into areas that are not dependent only on aviation. Correct. I mean, I saw what we had. I mean, I think I'm always evaluating businesses
and I would recommend that to anyone to see what are the nuggets of gold that you have. We had an enormous amount of data. Yeah. So I built a triangle, a logistics business, an e-commerce business, and a fintech business. Fintech, yeah. And so it's a triangle of three things that can support each other. The tech business can give loans to small shops and farmers. The logistics provides the infrastructure for the e-commerce because you can sell whatever you want, but you still have to transport them. And obviously, unlike Amazon, we have a big advantage. We have planes. Yeah, Amazon doesn't have planes, huh? no, well, you're careful. Jeff Bezos might take over some planes soon if you hear this. He might. I heard he's buying airports already. I know และน่าสนใจมากครับโทนี่บอกว่าเขาทำเป็นธุรกิจสามเหลี่ยมใน business model ใหม่ ก็คือ logistics ด้านหนึ่ง e-commerce ด้านหนึ่ง และ fintech อีกด้านหนึ่ง ฉะนั้นแล้วก็มีเครื่องบินด้วย ดังนั้นเมื่อมีทั้ง fintech มีทั้ง logistics แล้วก็มีทั้ง e-commerce ซื้อขายออนไลน์ได้เนี่ยสิ่งที่เขาบอก Amazon ไม่มีก็คือเครื่องบินเขามีเครื่องบินดังนั้นเขาชนะเจฟเบซอสก็อยู่ตรงนี้ผมก็เตือนว่าระวังนะเจฟเบซอสเดี๋ยวก็จะซื้อสายการบินเลยนะก็บอกใช่ตรงนี้รู้สึกว่าจะพยายามซื้อธุรกิจของสนามบินไปแล้วด้วยนะครับ so this triangle business model you think will take you over this crisis will be able to help you overcome this crisis in a way at least yeah but nothing is guaranteed but we have two business groups now, the airline business group and our digital business group called Redbeat. I see many similarities from when I started the airline 18 years ago to now digital companies. Yeah. Digital companies in some way are like airlines. They have a little bit inefficient because a lot of cheap capital has come in from big investors like SoftBank, etc. There was no motive to make money.It's almost like airlines. When I joined 18 years ago, many airlines owned by the governments were not interested in making money. The government kept giving them money. So I feel, and then, these digital models actually are not cheap. No. A lot of these online food companies charge restaurants a huge amount, charge consumers delivery. Yeah. So I think we can come in the same way like AirAsia.Grow the market, get more people online by simpler technology, have a better pricing system. We don't have the legacy debt, the legacy tech debt. Many of these companies have invested thousands and thousands of headcount to build technology. In the same way that airlines had invested tons in fixed assets. So we feel we have an opportunity. I think there is no ASEAN online player.No. We want to ship goods from Thailand to Indonesia, from India to Singapore, from Myanmar to Thailand, and I think ASEAN needs to have more e-commerce. All the big e-commerce players are generally either in your own country or Chinese. So whether it's JD.com, whether it's Alibaba, so it's time for ASEAN to rise up.And I think COVID gives us a great incentive to try something new. บอกว่าโควิดวิกฤตเนี่ยช่วยทำให้เรามองเรื่องของ e-commerce อย่างแท้จริงเอเชียเนี่ยโทนี่บอกว่าแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ก็คือการบินอีกด้านหนึ่งคือดิจิทัลสิ่งที่โทนี่พยายามจะบอกก็คือว่าอาเซียนเนี่ยยังไม่มีแพลตฟอร์มที่เป็น e-commerce ที่จะขนส่งสินค้าไปมาซึ่งกันและกันโทนี่ความฝันเนี่ยผมจำได้ว่าเคยคุยว่าสายการบินต้องเป็นอาเซียนก่อนตอนนี้แกกำลังคิดว่าดิจิทัลแล้วก็อีคอมเมิร์ซเนี่ยจะต้องเป็นอาเซียนด้วยดังนั้นที่สำคัญมากก็คือว่าทำยังไงถึงจะสร้างเป็นแพลตฟอร์มของอาเซียนสำหรับอีคอมเมิร์ซขนส่งได้ซื้อขายกันออนไลน์ได้ของจีนเขาก็มีอาลีบาบาเขาก็มีสิ่งที่ของจีนเนี่ยสามารถทำได้แต่ว่าอาเซียนยังไม่มี You think an ASEAN e-commerce platform could compete or collaborate with China? I mean, if I go back 18 years ago, when I dreamt of an ASEAN, people laughed at me. And we now have an ASEAN. Yeah.
Will a commerce platform collaborate with Chinese? Why not? Yeah. But I'm hoping we can do it without the Chinese, just like we did with the airline. Without the Chinese. Yeah, you can start without the Chinese, but then they will come to you if you're big enough. All right? Let's see. Let's see. Let's see. เขาบอกว่าเนี่ยถ้าต้องเป็นสายการบินหรือว่าเป็นโลจิสติกส์อาเซียนเนี่ยต้องแข่งกับจีนหรือว่าแข่งแล้วหรือว่าต้องร่วมมือกับจีนก็เนี่ยโทนี่บอกเนี่ย18 ปีก่อนตอนเริ่มใหม่ๆก็ไม่มีใครเชื่อว่าเราจะทำเป็นอาเซียนได้ตอนนี้เราก็ทำได้ดังนั้นเราทำให้มันเกิดก่อนโดยยังไม่ต้องไปยุ่งกับจีนเท่าไหร่พอเราสร้างขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะตั้งตัวเองSuthichai, what I wanted to say was, there are many entrepreneurs who watch your show. Yeah. I want to give the message that I don't think there's any industry worse affected than aviation. But we're not putting our heads in the sand. Yeah. We feel there's opportunities. Don't waste the crisis. Innovate. Be positive. Look for new businesses, and you can come back even stronger. So don't be depressed about COVID. Okay. Tony, the great thing, we have 700 people in ASEAN, and there's a big market. Yeah. บอกอาเซียนมีประชากรทั้ง700 ล้านเนี่ยอย่าให้โควิดทำให้เราท้อถอยบอกว่าไม่มีอุตสาหกรรมไหนโดนโควิดกระหน่ำแรงเท่ากับสายการบินละแต่ว่าไม่ท้อถอยและก็ต้องคิดหานวัตกรรมใหม่คิดหาทางออกให้ได้แล้วก็จะต้องมีทางออกแน่นอน But how would the aviation industry emerge from this crisis? There must be a lot of changes. A lot of people say you can never go back to pre-COVID period again. I think the world is full of doomsday guys. That was the same when I had SARS. That was the same after tsunami. Phuket will never be the same. After the Bali bomb, they said Bali will be destroyed. After the volcano. People are strong. People want to travel. They're used to travel. And like anything, we will adapt. People will get used to it. People will be more careful with masks and being more hygienic. And we will go back. I believe aviation will still be strong, and we're an advantage. I think why I'm a big believer in ASEAN. I think maybe long-haul travel to America and Europe will take a long time. But I think domestic travel will be strong. We have a big domestic market, and I think regional travel will be strong. And I think travel from North Asia, from China, India, is still there's 2 billion people there. So I think travel will come back. There will be some new restrictions. There will be some time where people are afraid. But we humans are very strong characters. We will find ways to adapt. And travel is part of our life now. ผมบอกว่านี่โทนี่ก็บอกว่าเนี่ยมันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยนะสายการบินทั้งหลายล่ะบอก no ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยวิกฤตเจอมาแล้วทุกคนก็จะพูดทำนองนี้แหละ SARS ก็เจอมาแล้วสึนามิก็เจอมาแล้วนะระเบิดที่บาหลีก็เจอมาแล้วนะภูเขาไฟระเบิดก็เจอมาแล้วเนี่ยแต่ทุกครั้งเนี่ยก็รอดออกมาได้แล้วก็มั่นใจในอาเซียนและมั่นใจว่าการบินในภูมิภาครวมไปถึงจีนอินเดียเนี่ยประชากรหลายพันล้านเนี่ยตลาดยังมีอยู่การบินไกลไปยุโรปอเมริกาอาจจะยังใช้เวลาหน่อยแต่ว่าโทนี่มั่นใจว่าการบินในภูมิภาคนี้ฟื้นกลับมาได้และคนก็ยังอยากจะเดินทางดังนั้นอย่าไปเชื่อคนที่พูดในแง่ของทางลบพูดในแง่ของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยย่ำแย่ But then, of course, there'll be a lot of changes, and the airline industry would have to undergo serious reform. Now, then we go to governments for soft loans, for bridging finance, and all this. How many years would the airline business take to come back? There are many ways of recovery. U recovery. There's a flatline recovery. There's a V recovery. Yes. From SARS, it was a very strong V recovery. In terms of soft loans, I think every airline industry has lost revenue for about 2 or 3 months. So these are just bridges, no different from anything. And so, how long it will take to get back to post-COVID? I reckon between 12 to 18 months. We can do.
I think for regional and domestic travel, I'm not so sure whether European and American travel will bounce back into Asia as quick as domestic and regional travel. Yeah, 12 to 18 months would be the time when they say a vaccine will be found, right? So more or less the same time frame that you're talking about. Yeah. I mean, I think, the reality, Kun Suthichai, is that what I've seen is, Suthichai, is that basically viruses are here to stay. Yeah. I think COVID may be solved and then something else will come along. I think we will improve but we just have to find ways of living with these viruses. I mean, I think we're in that period now. Just in the same way we learn to live with volcanoes and we learn to live with terrorism. We learn to live with, we will find ways to carry on with life. ครับโทนี่มองโลกแง่ดีมากนะครับว่าเรายังไงก็จะต้องอยู่กับโควิดให้ได้อยู่กับไวรัสตัวนี้ได้มันก็ไม่หายไปหมดหรอกแต่เราก็ต้องเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับมันและเราก็จะสามารถที่จะฟื้นกลับมาเพราะว่าที่ผ่านมาแล้วก็ฟื้นจากซาร์สฟื้นจากภัยธรรมชาติมากมายต่างๆซึ่งก็จะทำให้เราต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งในการทำ financially as a business would some airlines have to just go away bankrupt because I look at our national airline in Thailand they just went to the government and government said okay we will provide you with 50 billion baht loan to tide you through the end of the year but you have to shape up and you have to do a lot of things a lot of internal management shake up and a lot of things that may not be practical or possible if you don't change your management style. Yeah, I mean, I think those kinds of things are for my years. We have had to compete with many inefficient airlines in the region. Where governments just kept subsidizing them. So I think if you think of how much money ASEAN governments have given to national carriers, you could build a lot of schools, a lot of roads. Right. To raise the standards of the people, right? Instead of subsidizing inefficiency. I think we must turn COVID into making industries more efficient. And at AirAsia, we ourselves can be more efficient as well. So we're trying to be leaner. In many ways, I'm trying to be thinner as well. Look as good as you. You still did a lot of work to do on your on. lot of work. I'm in the gym every day. Okay. So, but your company is leaner than you, right? Yeah, company is leaner than me, but company has to get even leaner. We have to change the way a lot of stuff which is beyond this call, but a lot of nationalism. A lot of things can be more efficient if we don't think as a Thai, if we don't think as a Malaysian, if we don't think as a Filipino, but as we think as an ASEAN. We can save a lot of cost and increase efficiency. So again, we have to reinvent. We have to push the envelope. And I hope government-owned companies will also have to reinvent as well to give more value to consumers. That it's not wasteful competition or funded by subsidies. โทนี่บอกว่าเราต้องแข่งขันกับความไร้ประสิทธิภาพของสายการบินในภูมิภาคนี้หลายสายที่รัฐบาลต้องต้องอุดหนุนต้องให้เงินสนับสนุนฉะนั้นหวังว่ารัฐบาลจะใช้เงินเหล่านี้แทนที่จะมาสนับสนุนสายการบินที่ไม่มีประสิทธิภาพก็เอาไปช่วยประชาชนสิยกระดับมาตรฐานประชาชนสิแล้วก็ปรับปรุงให้ได้แม้กระทั่งตัว AirAsia เองก็จะต้องผอมลงมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมก็แซวนะครับบอกว่าเนี่ยตัวเขาเองเขาบอกเขาพยายามจะลดน้ำหนักเหมือนกันบอกว่าตัวโทนี่เนี่ยอาจจะต้องทำอะไรอีกเยอะเลยกว่าน้ำหนักจะลดลงมาแต่ว่าตัวบริษัท AirAsia น่าจะผอมกว่านี้บอกใช่แล้วต้องผอมลงไปอีก Any possibilities of mergers of realignment in the airline industry in ASEAN? Are you thinking perhaps one of your dreams would be to see an ASEAN airline? I mean, well, we're as ASEAN as it can be. We're in Indonesia, we're in Thailand, we're in Malaysia, and
Philippines. Yeah. What's holding us back is some outdated aviation rules. Yeah. We would love to 100% be owned by one entity. I hope one day there can be a holding company that can own all our ASEAN airlines. Yeah. And all of ASEAN can own. Yeah. Right. Right now we can own 49% in each country. So that will change. Yeah. Those laws date back to 1920. There's no reason for airlines to be national. I think it went back to the days of the war. Yeah. When airlines were strategic interests. If you went to war, you need to carry soldiers, etc. So I hope that ASEAN airline will come. Yeah. And just to say that I'm super optimistic. If there's one country that I'm super optimistic, and we're very, very geared to bring back a lot of tourists, is Thailand. Yeah. When you think of all the problems we have, and you put a picture of the beautiful Thai people in Bangkok, or a beautiful beach in Phuket, who's not going to want to come? And you know what? We've been talking in Thailand here about making Thailand the hub of health tourism. People will want to come here because we are healthier, and from our performance in coping with COVID-19, we are doing fine. You know what? We had only 6 new cases today. Yesterday 7. So Yeah, I think the government has done an amazing job because the density of Bangkok is super high. Compare the density of Bangkok with the density of New York. Thailand has even more density. Yet the number of COVID cases is very small. So I think applause for that. And I think, yes, health tourism will come back. But I think Thai tourism as a whole will come back. It's an amazing country. Look, I live there. I really enjoy living there. I love the BT. Great. I love the people. I love the food. I have my rabbit card. Rabbit card. Thinking of changing my name to Thor instead of Tony. I might adopt a Thai name. Okay. So AirAsia is going to do its bit to make Thai tourism recover. Great. Along with any others.ผมพูดถึงเรื่องของความฝันผมเองก็ฝันว่ามันจะมีสายการบินอาเซียนจริงๆนะที่สมาชิกอาเซียนทั้งหมดเนี่ยร่วมกันแล้วโทนี่ก็พูดถึงบริษัท holding company อันหนึ่งที่จะเป็นเจ้าของสายการบินของภูมิภาคนี้ร่วมกันเนี่ยเพราะผมคิดว่ามันจะลดค่าใช้จ่ายได้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพได้มันจะทำให้เกิดความเป็นอาเซียนอย่างแท้จริงขึ้นมาได้สักทีแล้วก็โทนี่ก็บอกว่าเมืองไทยนี่แหละเป็นที่เขาเชื่อว่าจะสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวกลับมาแล้วผมก็บอกว่านี่นะเห็นไหมเราทำได้ดีนะเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยจำนวนคนติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยไทยทำได้ดีแล้วบอกใช่น่าชื่นชมมากและเขาก็มั่นใจว่าแอร์เอเชียจะมีบทบาทในการที่จะดึงให้นักท่องเที่ยวกลับมาและฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับมาให้ได้ That means that there will be a lot of struggle still from now on because you will need to get your bottom line back. You would need to rearrange all the seats on the plane and a lot of new procedures to follow on checking in on the plane, all these new rules. How difficult is that? No, I mean, I think a couple of misconceptions. One, we want to have as digital an airport as possible. So we want to avoid as much human contact. So we're looking to check in on your mobile phone, get your boarding pass, do all your visa checks on your mobile phone, have self-bag drop. So we can just drop our bag and off you go. A lot of airports. And then we want to use facial technology to board people. So we want to use technology. We need the cooperation of airports. But AirAsia has a model so that we can avoid a lot of human contact. On the aircraft, the middle seat, is a myth, really, because it's only 18 inches. The recommendation for social distancing is 6 feet. But airlines have something called HEPA, which is an air filtration system. Which really eradicates over 99% of viruses. On top of that, we will be doing temperature checks. We will be asking you to do self-assessment before you travel. And obviously, we'll
be asking all our passengers to wear masks. So I think a good airport control and a good filtration system and good hygiene and wearing of masks and self assessment, we can live with this. ถามว่าต้องปรับตัวเยอะไหมเพราะว่ากติกาใหม่เรื่องของการที่จะต้องมีการตรวจมีการให้มีระยะห่างต่างๆเนี่ยโทนี่บอกความจริงเนี่ยเอเชียพยายาม go digital แหละพยายามให้มีการสัมผัสของคนต่อคนน้อยลงที่สุดเช็คอินใช้มือถือเข้าไปถึงก็จะสามารถใช้จำหน้าได้ซึ่งมันจะทำให้การสัมผัสของคนที่กลัวว่าจะเป็นที่มาของการแพร่เชื้อเนี่ยน้อยลงไปเยอะเลยและพอขึ้นเครื่องก็จะมีระบบของการที่จะทำความสะอาดสายการบินต่างๆเครื่องบินต่างๆซึ่งจะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นผมฟังโทนี่แล้วเนี่ยเขาวางแผนรอบด้านละเอียดมากนะครับตั้งแต่ข้างล่างการถ้ายิ่งทำให้ดิจิทัลมากขึ้นได้เนี่ยการสัมผัสก็จะน้อยลงโอกาสจะแพร่เชื้อก็น้อยลงเช่นเดียวกันผมคิดว่านี่เป็นวิธีการที่ผมเชื่อว่าสายการบินจะต้องทำถ้ากลับมาแล้วเนี่ยรอดให้ได้ and I like your new uniforms for your crew they're very good Yeah, I mean those uniforms are really just for very high risk flight. Yeah. Normal providing gloves, heels, glasses for our staff. But only very high risk flight. Only for high risk flights. Yeah. We use the full PPE. ครับเห็นมีชุดของเจ้าหน้าที่บนเครื่องของเอเชียแล้วก็เต็มที่เลยนะครับมีเฟสชิลมีเครื่องป้องกันหมดโทนี่บอกว่านี่สำหรับเที่ยวบินทางไกลที่มีความเสี่ยงสูงด้วยแต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็คงจะเตรียมการมาเต็มที่เลยนะครับSo what is your plan for the next 2 weeks all flights in ASEAN for Air Asia Well we've started with Malaysia and Thailand flight yeah Malaysia we're operating about 11 planes Thailand about 7 and we slowly hope to ramp it up as MCO as lockdown get removed and hopefully in June or July we can start international flight June or July มิถุนากรกฎาคมก็จะหวังว่าจะสามารถฟื้นเที่ยวบินระหว่างประเทศได้แต่เมื่อวานนี้เริ่มที่มาเลเซียภายในประเทศวันนี้ของไทยเริ่มภายในประเทศแล้ว but of course you don't expect full flights now it will be half empty still right the flights in Thailand and in Malaysia Oh no our flights in Malaysia have been quite good Yeah First day in Malaysia we had 80% load factor 80% load factor wow Yes Everyone came early wearing them there was social distancing Yeah So people are knowledgeable educated and very cooperative บอกว่าเนี่ยเริ่มเมื่อวานที่มาเลเซียก็คนมา 80% นะครับที่นั่งไม่เร็วแล้วคนก็มาเร็วแล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศใหม่ So when are you coming to Bangkok? As soon as they let me come I miss Bangkok I miss Bangkok Good I miss everything about Bangkok Good. So hopefully in June Okay I just bought a new place and I know had got it all ready and then COVID came along โทนี่เพิ่งความจริงเพิ่งซื้อบ้านใหม่ที่กรุงเทพนะครับพอซื้อปั๊บนี่ก็โควิดมาเลยคิดถึงเมืองไทยมากตอนนี้อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับแต่ว่าเราคงได้เห็นโทนี่ในกรุงเทพบ่อยๆ Okay I'll see you in Bangkok in June right Tony Okay yes let's have and maybe we can do we have Wi-Fi on the plane maybe we can do a live interview from the aircraft Hey that's great Okay do that Thank you very much Tony Bye bye ครับขอบคุณครับโทนี่บอกว่าเนี่ยประมาณเดือนมิถุนาก็จะมากรุงเทพและบนเครื่องเนี่ยมี Wi-Fi ด้วยฉะนั้นผมสามารถสัมภาษณ์ผู้กับเขาจากเครื่องบินด้วยก็ได้ลองดูนะครับว่าเมื่อถึงเวลานั้นผมสามารถที่จะคุยกับโทนี่เฟอร์นันเดสซึ่งเป็นตันสีแล้วนะครับตันสีดรแอนโทนีเฟอร์นันเดสเนี่ยเป็น CEO ของ Air Asia เป็นผู้ก่อตั้ง Air Asia 18 ปีแล้วครับผมยังจำได้
ตอนที่เอเชียใหม่ๆประกาศเป็นคำขวัญว่า everyone can fly now everyone can fly ทุกคนบินได้แล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นเป็นช่วงเดียวกันที่ผมเริ่มพูดแล้วก็สื่อเริ่มพูดว่าทุกคนเป็นนักข่าวได้ไม่มีใครเชื่อตอนที่โทนี่บอกว่าทุกคนบินได้ก็ไม่มีใครเชื่อเพ้อฝันตอนนี้คนบอกว่าทุกคนเป็นนักข่าวได้เพราะมีมือถือก็ไม่มีใครเชื่อช่วงใกล้ๆกันเลยครับช่วงแอร์เอเชียประกาศว่าทุกคนบินได้กับช่วงสื่อที่ผมอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วก็บอกว่าทุกคนเป็นนักข่าวได้ไม่มีใครเชื่อแต่วันนี้ไม่เชื่อไม่ได้แล้วครับดังนั้นนี่คือสถานการณ์แอร์เอเชียที่ได้พูดคุยกับโทนี่เฟอร์นันเดสทั้งเป็นผู้ก่อตั้งทุกวันนี้ก็ยังเป็น CEO อยู่แล้วก็เจอวิกฤตบอกเลยว่าชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะเจอวิกฤตที่ร้ายแรงขนาดนี้แต่ห้ามท้อและก็เชื่อว่าทุกอย่างจะกลับคืนสู่สิ่งที่ดีกว่าต้องดูครับคนอย่างโทนี่เฟอร์นันเดสซึ่งฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะแยะเนี่ยจะสามารถฟันฝ่าครั้งนี้ได้อะไรอย่างไรบ้างขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอีกสักครู่กลับมาผมต่อสายไปที่กรุงบราซิเลียครับบราซิลครับทูตไทยที่นั่นบราซิลอาจจะเป็นจุดแพร่โควิด -19 ที่ร้ายแรงที่สุดของลาตินอเมริกาก็ได้เราจะไปสัมผัสกับท่านทูตเล่าให้เราฟังบราซิลเป็นอย่างไรครับสักครู่นะครับขอบคุณครับ